este pequeño video tutorial. Mi nombre es María Fernanda Ramírez Romero. Actualmente soy alumna de la Universidad Autónoma de Sinaloa, cursando el cuarto semestre de la carrera de licenciatura en enfermería en modalidad en línea, debido a la situación de pandemia que se está viviendo. En este pequeño video tutorial les hablaré y les mostraré sobre la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. La frecuencia cardíaca fetal es la cantidad de veces que el corazón fetal late por minuto. El corazón fetal aparece a partir de la semana número 6 y a partir de la semana número 10 este puede ser detectado a través de una ecografía Doppler. Existen dos maneras para poder auscultar la frecuencia cardíaca fetal. Una de ellas es utilizando un Doppler. Para esto aplicaremos un gel transparente en el abdomen, el cual nos ayudará a mover el Doppler por el abdomen con facilidad. Recordemos que es esencialmente importante ejecutar un correcto lavado de manos antes y después de tener contacto con la paciente. Antes de colocar el gel, pediremos a la paciente que desabroche su ropa y la baje un poco, siempre respetando su integridad. Y al borde de esta colocaremos una toalla desechable para evitar mancharla con el gel. Una vez colocada la gel, vamos a esparcirla con el transductor y después vamos a presionar el transductor contra la piel y lo vamos a jugar por el abdomen hasta encontrar el latido del feto. Podremos escuchar el sonido de la frecuencia cardíaca fetal y en la pantalla pequeña nos marcará la cantidad de latidos por minuto. Después de terminar la ecografía Doppler, limpiaremos el abdomen de la paciente con toallas desechables para poder retirar los restos de gel. Podemos encontrar los Doppler de bolsillo, que son una presentación pequeña, y podemos encontrar los Dopplers que vienen adjuntos a las máquinas de ultrasonido. Otra de las maneras para poder auscultar la frecuencia cardíaca fetal es utilizando un estetoscopio de Pinal. El estetoscopio de Pinal es un aparato en forma de trompeta, el cual un lado se colocará en el abdomen de la paciente y en el otro colocaremos nuestro oído para poder auscultar. El lado con la abertura más ancha irá colocado en el abdomen de la paciente, mientras que por el lado más angosto y laminado es en donde colocaremos nuestro oído. Al momento de estar ejecutando esta técnica, nos podemos encontrar también con el latido cardíaco materno. Es por eso que a la vez que estamos auscultando el latido cardíaco fetal, deberemos tomar el pulso radial de la madre para poder distinguir el latido cardíaco fetal del latido cardíaco materno.